Hello, good morning. Wait. Okay, welcome to Religious and Political Voice. Kan chim chot go lai tu ni cha tu sai na zo mini van zo te ko na sa la. Today I'm going to talk about Joshua and his winning. His victory was proven by God present. Ti mi he. Tu ni cha phiam tam na ka van to lai. Joshua van ni chun atai lai ti mi kha kan rak zum na ken kan chim thla kan champiak te nak awan hu tak tak ma kong chu kan van chim ta lai koram lai kong te kha video kan van pia ta lai ha pa ta bon kai na khla ta okay koram lai zong an tha za arak pe mi khan tam bak se tu tan chu Joshua van ni atai ning he lai mi zong kan sia mi phun dang zong ni atei ning dan te kha lung se deuh lo mian an tam ngai ma kha the real winning asalo tia a complain mi zong an ume pandu cha zong ni ai lung saklo ma kha van challenge chan ding in khan ai tim tu cho ma mi kha kan hu chna ten dana ni khan chun it is what it is ti khase ne fighting ti mi cha win or lose ti mi khase ko ze ban to ni la na si zonga te a khan chun te kha se ko chang ma cha cha se asana den kha ka zon te khan jo so van he khan tam deuh ni chun minung kan ru na ken van I thua deuh vak na se la ti mi kha kan du asana te in I thuat lo bak in tha jang zong hang lo ze lo in avan te chot ma kha kha pe khri fa mi na zoom tu mi na I kan thacham na pathian ni khru har in atu anak ma cha miracle ti mi cha se batak ten I thua na se ze lo na se lo kha khan pathian asum par nak alang lai lo chu cha chen pathian asum par nak khi zaitin da alang ti mi khe Bible cha and tuni and proof pathi in van chim kai zon la minung tampi ni David le kolia zong en kan ta chun le David le kolia bantok ti khase sana te in a detail de in kal dan jail kong he kawan lang tal lai nu Israel mi come to no jail ti mi nu kong he tu ta na hen kawan lang tal lai before I talk about Joshua Van, here we see that from Asia there are 3 UFC champion. So ka hen pakhat na ka male so kan thei ban tu kan Joshua Van se Myanmar in hi ka hen apani na ka China in Zheng Weili timinu he se chun ani he kum nga tiang strawweight timia khan teina amung 2025 atu Joshua Van te an thong deuh hlan te Joshua Van te he UFC 323 se ani 322 khan awai kha apong ching kha I tutor tik flyweight I thong tika hi ka hen zekan tilai amin kha Valentina timinu se amazon he Asia thiam ase
Asia thiam se ama he khan flyway a ne thong e kha khan Valentina ni khan atai le Asia in nu pani ni te na angkan hu piak le hi ka hen Valentina ha cha am president pani hen greeting celebrate atu piak le China nu he cha official den public ka post mi umlo president Xi ni chonglom na celebrate atu piak mo ti mi kha hu kho asalo asana ten ama ni chen she feel like she is really in the walls I think because they ronga ti sia chen MMA sia a fan pol sia a community sia vale chung ummi pau ni te na arak hu lewa 2000 uh, 2020 lewa vale pumpi ni lompi na celebrate and rak to apia question ummi chakan ni Joshua Van hete koram minian to lai mo president thani lompi na celebrate atu piak ve thama silowa kan ni koram dirhmun chu ralka gender military dirhmun in ummi kan sironga atu lo khomen president Xi Zong Chinese China nu zong he China ram ni khaban to kan khan chonglom na atu piak me official in nu asalo asana ti in ama afen ni chun Joshua Van he lompi nak chan tu ko la chung khar zong ni asena ten abapi mi cho hi bantuk en valei chunga kan thading mi cho he is the first male champion in Asia ase the second youngest champion in UFC history ase chucha chun teina amu ning dan he atei ti sa so long salo in double triple from in kan min that na kha amu mi ase ti mi kha kan ban thei chi dinga khan aba pi ngai ngai le ma cha cha pakhat na ka se Asia ram en zaitinda teina a ho ho da amu mi ti mi kha pakhat na ka kavan lang tar masat these three people win UFC fight ma pakhat deu nu ti hi mirang nu alo mi nu te he Asian born ase a chu anak cho kan van fian deuh nak ding cha hen ka han map in kalang tal lai ka han Asia continent chunga hen he ka hen a khuamin he aram min te he van chim ok har deuh e Kyrgyzstan ti se ruwa la district ti mi an capital city han a chuak mi ase le natin ama balti he chu Russia anu la pa chu Russia deuh khan sarwa kasi sanatin hikar ramti ya hen achok mi nu ase chuja chan Asia continent in hinha pathum he UFC ya champion anga mi an se e chuja chan kan thading mi chu lai pa pol ni kan kharo na kan thlen her mi chu nu pol hen nek ding kan salo ti mi khase nu pol cha zai man an salo ti ding salo the real world van zau te ka chun UFC te po zonga nu ni ang kan tei chang kan ko ram leader zong van zau te ka do on san su chi chu valai pi ni thei mi se nu chu sai han to kholo zai chu kha bangya ti mi te pol khe khaban to concept biak nak lai zonga nu ni chu pastor tuan loading he te ban to concept ro nak te pol khe phun phunin biak nak lai zonga asia valai lai zonga asia nu pol he ne so ding kan sti lo he ti mi zong he tu tan ve hi ka hen present ka van tu na ka hen ka van lang tar chi lu mi kha ase okay Joshua Van anu kong kan van chim ta lai Bible chunga blesses women ti mi he kan hu mi cho pani ase ma cho Mary le Jesus Christ asing tu Mary le jail he anse Jesus Christ asing tu Mary ni valai pi thachua aphur dan kan ifyang jail ni Israel mi cha a thachua aphur dan he lai mi khri fa ni hin kan ifyang tok na ma Bible dek rong he ti hi ka van ruat pa cha khan tu ta na hen he ka hen Joshua Van nu thang that pa
praise to pa en khan hi Bible background he tu nia hen van throm kan du mi na se Mary cho chim hau ti lo kan e fiang ko cha hasana ten pathian ni athim na tika athin lung anim mi athim na chutika Mary ni abi a el lo chutika Mary pachungin Jesu Christ I sem a reason tampi ronga Jesu Christ Mary pachungan I sem pathian ni thachua pek ang kan du peng ko na ti in kan chau hang khauton lo menung ni hen Jesu Christ Mary ni apoi bantuk in kan ni zoom tun ha zong ni hen Jesu Christ kan nun naka poi ding in hen pek kan se peng ko asana ten kan poi kho lo reject kan tu peng valei kan du mi thil kha kan tu peng ma cha se chu cha chun Mary cho thachua amu na ase e chu lana chun he ka te hen kan lang tar ta lai pakhat te Joshua nu kong ka chim thana ka hantei nak an van hu le an man thlak he sho kual ngai te ka hin all le kam i thumi pa he pastor Simon Lin Hung he keima he sian kai ti kan se Grace Bible College at karu le he ka he UFC ve thok na queen chung baka hin avan chok kho ve ko tu he ani he Joshua vante i an kri fa bu pastor semen lai ti ka karuat pa semen lai se ani he ka koi tha bak se sian kai ti mi kan se le Joshua van anu kong le Joshua van kong kha tu tan cho ka van chim la e ma background in hen Joshua van ni atei mi he miracle asina ka van lang tal hlana ai van pit lai thlo ma e nu tha chuak no sina ka van lang tal tal lai proverb som thum khat ame pra chung in kan van rel sia chen mrang chan kan van rel tan halai ka zon he wait Kazon heaven delta now say proverb chunga kanchon her children rise up and call her blessed afala ni ani chathachwak no se anti chu Joshua van la chung khar ni u naw na ni anu jon tilai levan chimdu mi jon hin ni chana hen Joshua van anu he ama achung khar cha a thachwak long asalowe kan ma chin mi phun cha long a thachwak no sala kan ma koram mi cha long zonga thachwak no salo e Asia ram mi vial ti cha a thachwak no se ti mi ke kan fian chi avan hau ti mi kha van lang tar ka du mi se kulakwana ka many daughters have done virtuously but though excellent them all nang man in lon di na ti mi kha se favor is deceitful and beauty is vain timi muido nak te pol na cho second tila aziam khomi se timi kha vansela kan van thei bi changmi ka se but a woman that fears the Lord she shall be praised give her of the fruit of her hand and let her own work pray her in the gate okay Bible atling tuk chim ning ta na atling tuk ma cho kan fian bak a hawe John Bible ne chim than mi he you are the salt of the earth you are the light of the world titika chite bantuk nan se titika hen chite athot na kha kan phil to ne achim ok kan hal ton lo asana den bu le me le te hang athot tar tu cho chite ase chite lo na tholo chu cha chon chite cho aba pi tak tak athu le in arak thot tar tu kha se chu cha chon Joshua van nu he ve ka chong lom bak le kan mi phun ni chong lom na se ama he kan mi phun cha long salo koram cha long salo she is not only the blessed woman among Chin or Myanmar she is the blessed woman among Asian Timika we have to understand John Kazona Khan kavan kal chang lai e point chunga Joshua van ni atei mi he
cheu khat alung salo de umian a cheu khat cho a taining dan adik lo this is not the real win at mi zong an la ne thong ning dan kha toy de ti mi zong an le kan ban thei ding mi cho David le Goliath ke kan chim lang mang mi ase aba pi mi a point cho David cho zai kan tilai a fa deu sanatan Bible ni chan handsome guy ati mi ase handsome guy ti tika hen a zai kan tilai mui do long ke asalo mui do so long ke asalo ma kha Bible ni ang kan thri fi aning ase sia te ni handsome ti mi zong ke thuk deuh in ang kan ban le piak tika khan a zai lei po a fit mi ti mi kha alang tar asana te military le ya strength anai mi le train mi special asalo ani chu Bible ning en ti anung mi vai tu khal dir hun in saram ti nung phun tha na background and athang mi ase ani chu skillful person ase ma chu skill ase la David ni anei mi chu kan chim bantuk in ra kap thazang in athang mi salo sana te in he has faith and he was brave and he used his skill timi kha se apakhat na ka pathian ai bauchan pani na ka aral tha ral that lo wa chun kha pe kuwa asami pa Goliath kha fai ngam lai lo chen a skill chu chai te kha se le hi ka zona hen kan thei ding mi chu Goliath chu angan pi asana te in Goliath ni hin aral thuam se a thazang se aral tuk thiam na qualification zai man amang man lo te in a thlu cho David zong ni hin a thazang a thon na zai man hi amang lo chai te in a chaila a thlu chol ko ma chu miracle kan ti mi ase Joshua van zong ni hin atu tan tika hin avan tei tika pathian thong in atei lai ti kan ru e kan tha kan champia avan tei tika atu zong ka chim du mi van fienter ka van du nak cho avan David ni chai in avan chei e atluk tika zaida kan hu ti sen David ni hin vai abala athon na his muscle his strength athon na zai man amang lo tu tan zonga hen Joshua van le kan du ja ane thong mi zo tika hen pakhat te man athon na athiam na zai man zo man thana man thana khate khan chai bantuk in akutte in hirte hen atila atlu ko chu cha chun khabantuk boxing ai thong mi karate ti bantuk hi bantuk achong mi ni chun zaitin da atluk dan katluk lai ti mi pol ke thiam tuk le hal tuk mi ase khaban tuk in khan an thlu chiu ko foi tuk ten hi ten an thlu ko ma khan he chet tin batak ten choi chima me tek mi zong asalo na ten hi ten avan thui le hi ten ai khan le khan anam ko anam le avatluk ti ka chan phundang pin athlu le akut kha akiak mi kha kan hu mi ka se chu cha chun ma kha atha jang zong han ri lo zeim han achan zong lak tuk ri lo i 26 minute a tei mi kha David ni Goliath phik ti chain a chai a thluk chol ban tuken a thlu e teina avan hu teina ti mi cho ram pakhat le pakhat ani tei chang tika chun ani tuk tika teya khan chun tei asa ko chang a zai ti a tha jang amhang ta lo we a thiam na amhang ta lo we ti kha asa ti lo teya chun tei asa ko chang chu cha chun dana zong ni khan it is what it is ati mi kha ase le Joshua van zong ni khan I'm sorry avati ruwa le atei ning dan te le chon atluk tika unau pa akut akia tika khan asana te khan dana we ni fight ti mi chuma he si ok asa ko ti mi kha se le ma cha chu thil asining kha se e David ni atei ning kha kan efiang Philistine min phun le Israel mi phun ane dau tika David ni China chai an tha jang pakhat man phang man lo na ten tei ti mi chu tei ase ko chu cha chun ni hin
Joshua van le pandu ja ani thut nak zonga hen tei ti mi chu tei asaka ma kha akut hi ti mi kha Joshua van thanga chen Bible ning in kan chima se chen khate kha achai saka chu cha chen kha markel kan ti mi biak nak lei khri fa zoom tu na kan nun nak cha chen ma kha markel tin kan pom ding mi cha ase chu cha chen kha konga khan vui vai ding hrim kan saloi pathian ni te na pe se ti kan hal mi chunga atei mi chunga khan o ma hi pe pathian khru har ti mi cho si chu ti mi kha se arwang chu pathian ni hin asum par nak lang tar aduk ti ka hen a thong tuk mi minung na kha hanglen na lo ader mi te minung kha phan na David hi ader kan ti ti ka tha jang la jai lo salo in an ma ram khat la ram khat ral kap sining dir hun level in zautik a ani cho an sining an qualification I match lo mi asa le chuve ban tukin jail kong he ka ban chem to la jail he ani cho kenes mi phun ase e kanan mi phun na ni hem Israel mi pol he kum kul an rak shem na le commander of chief asami sasori timi pa aswel to kringshan aswel to ke an shem na abuse an to na oppress an to na nu an tlai shem khaban to an khan swel na kha ataru tak tak hilio chana ma cha cho hilio chan cha jas bechai chan ase Deborah ni ram ashwelio ase le heka chunga hin bia kan chimti kan phun in khen point ke kalak la e Deborah he vai Deborah adir hun chu bechim ase aram lemi phunja bechim prophecy zong kha atu apa chen aram mi phun kha phim na kan hruai pa na nu ase pathin ne thim mi ase na te en chu bia in an chim mi ki atlam tin kho nak cha a chun physical in action arakla tu kha an rak haw thil kal dan chu cha chen lai mi ni kan concept khen haw ti akru mi chu hi ban tuk online bia kan chima hen bia chim sa so len lau ti ban tuk bia chim ti mi a value le thil kal ning dan a process ai fiang lo mi tam pi kan om chu cha chen ka ban chim mi chu Deborah chu bia in nai ngai ji akal pi mi nu shui tu se chu action in jail ti mi nu ni hen he commander in chief pa he atha ani chu chunu chu ral kap zong asalo train atu mi pakhat mat zong asalo ten book te ya khu asamian se Kenneth mi pun chu ram pakhat an samoti ti zong an salo le asana bal ti in ani cha hitin ai thil chom in khu asami kha an se anni chu kan ban thei dinga background chu Egypt ram in Moses ni chu dinga an rak I tho liwa khan Moses ni apu le an si ruanga father in law an si ruanga khan arak hrui ve min ha khan se pathian azum tu mi phunan salau asana te in Moses apu Jethro ni hen pathian sena hen sacrifice song arak tu abal chuban tuk thil voi khatte atu ami pathian azum nak le right hoi nak atu ami ni he carried me phun chung a annun na ka o kan pu pa na chu pathian le aten ai pe mi azum mi an rak se ve ti mi background te kha zum nak te kha pass atu na chan chin na tik a pathian le kap kha an rak hal deu an dir hun le hinu jails I apasal chu he Canaan's ram I commander in chief asemi Julio chana king cho Hazor ase Hazor ni a commander in chief I team mi cho sasori ka ase amma alai he chun he jail apasal pa he peace treaty atu I na niam de umi ase chu cha a ma kha thil avan ummi chu zaitin da si chang ti sia chun kumkul reng lo shremna an tong chang chu tika ral dau ding kha avan si tika Deborah ni Israel mi phunna I an chief commander asemi Barak kha
ral vatuk dingin ati tika barak ni ati mi cho nang mani nang kantal pi lo wa chen katu ngam lai lo katu kho lai lo ati mi kase chu cha chen pathian kha i bo chan lo in pathian i bo chan lo in minung adang dang tu a ku in a zai lo tika ma kha pathian ni kha a thla chua kan ti lai mo kha kha a thial chol bak a thial chol chu tika di bora ni prophesy atu mi cho Israel mi phun lut nak chu nu pakhat nu chung in asalai ti mi prophesy atwa kha jail ni khan kha sasari kha atha tika hi dipora ni hin hi prophesize atu ti mi hin longwa arak thailo thai bal mi asalo le apasal ni le kha sasari commander palai a khan ip tlai de mi peace atu mi an safon asana ten zaida city chen pathian ni achunga rian atuan tika le akharu ning kha zaida city sia chen pathian ruanak le khokhan ning he khan aruanak kha align ai to ip kan tilai cho chu tika ami phun ni harsat na van tur ding zong kha aris ngam e apasal he ithin ding zong aris ngam e apasal he san chin phet asami thil tu ding zong kha pathian lungput he aruanak align ai van tu tika khan chan aris ngam le kha sa sari kha Israel mi pol he khan ane dau tika kharu har sami chu pathian ni thlichia shantar e chun non chek laka anrang leng kha ai tap di le ral an tu thiam ti lo ma liu chana chun hi Canaanite ni hin rang leng hi iron cheros ti mi zakua ane nei iron cheros zakua cha atu chan in chun tank bantuk ke ase le menung dir hun in khen vachei ding ke asalo atu chana tank mai thal ni ka len zonga cheilo bantuk dir hun bantuk in khen ase zakua anarak nei chu dir hun cha se saman sala pathian ni thlichia ron a shantar non check laka kal kholo in khan a umtar tika khan an sung I kha sasari commander pa ka azam tik a kha thet book te a khan kha jail apasal pa inna khan aivador mi khase aivador tika zaida atwa jail ni ti epelo mil chon thuk ape chu tika thil ummi che physical strategy ti mi spiritual strategy ti mi a ume welfare strategy ti mi zong a ume hi han phun thum in hu ko ase physical strategy in ti te pol he pek sa so kha cha a kha ve na thlen van dai deuh se ti sa so na pol ke ase le hi ka zona hen hinu he samat na pakhat cha avan kha sa sari ka avan ratika zaida se atuak chot mi cha o hi pa hi keima ku chunga pai avan rathe hi chance he man kho kai zuam lai ati kha a chance te anei mi bakha a time bong frame chung te a khan man kho ai zuam e chu a ristuk mi bong se chu chung te a chen man kho khai tim le mil apek chon huk apek chon huk te pol chu pek te ka hen ti pek sa so ban tu ka salo o tha te in pe a ka chau hlan he ti mi sual lam ase chon huk chu an din te ka an mit ku a tho deuh an tha zang kha van dam an mit ku kha fak thuk deuh in an mit ku a tho deuh kha ban to asitika chon huk apek le kha tika khan chon zaida city sia chon kha siang phrang pa ni kha commander pa ni o a ko welcome ning a tha ati a hna ngam a bodyguard pol zong kha a reduce na chu tik a chanu ni hriam nam anei mo decision nei lo na ti in ai tho riang mang ai hil kal ka sobulin a tha le sobulin a tha le khaban tuk ta te kha mi tha cha tha lo kan ti ko nan te ni zan nai zonga ka chim ve ke thil chuat ning dan ke a phun in thil fir zong a tha lo ti a kan ru ko universal truth asamo ti mi kong ka chim lewa mi tha zong a tha lo sana ten kha leu chan dir hun in ancients view in kan zo asia chun khaban duk tha kha mi phun pakhat luat nak ase atu chan zonga ma cha ase ko chu cha chun
thil ke aswal kan timi zong ke aswal thulo na khaban to pol kha universal truth as kholo timi ka chin mi kha atu tana ivan pe tai mi ke ase ma cha akut da avan phak te ka tha ko apasal pa jong ni ak sik su la ka then sul lai tha ka tong ve sul lai timi zong ru ding phun phun chun khaban tu I commander in chief pi atha tika khan chun a chung khar cha zonga zeithuk in da ti anun ama ami phun cha zonga zeithuk in da ti anun ma bak chu pathian he du na ai khat chang tika chun aru anak o hi sasri hi ramle hi mi phun na ni hin pathian thim mi phun asami Israel chu adau nai a shem na chucha chun ma he a thalo pathian du ning asalo hi pa miswal ase ti mi kha arua na pathian he ai ton tika chun khapa kha ma jail ni chun atha ko atha chu cha chun bible ni ati mi chu nangma chu nu laka thachuak nu na si tia bible ni just chunga ati ve mi kha se le vanchim du mi chu pathian ni hin aral teinak ding cha hen a thong tuk mi ama he pm phet level in asemi shiam nam de pol khan afang lem lo timi kha kalang tar du mi ase zai ruanga ti sia chun an ma an thon na an tha zang an shiam nam level in an tei asia chun pathian asina his present mo pathian anun a na le vai a glory asum par na kha an hu kholai lo ti kha a hu fiang mi se minung kan sina kan hen minung ni ke ngak chia bo ke te bia kan chip na an lung an fian kho lo I kan si awang kan lung arit kan thin lung put arit ti lai mo zai thuk kan chim zonga a fiang kho bal lai lo ti bantuk in kan ru min ha minung level bantuk in khen pathian ni hin minung he ang kan zau te ka heti hin thil asia chen vai pathian ni anung mi asizia kha an thai ko zong khan an phil lang mang chu cha chen pathian ni hi strategy ti a phan ton an ma thon nak en an tei sia chen ke ma thon nak an ti sol la ti ronga a tha zang a dermi kam khat leya nu kan ti tika tha zang dermi kut in khan dai Israel chu kha kanana shem nak chun khan luat nak kha apek ko barak zelo general pa kut in khan salem lo Israel min ha kut in khan oral kap na kut in khan salem lo khatapi khan taina kha apek choban tuk cho pathian a plane kha thaten kan ru lo se chen okay khan avakal le pe ai tong fu le avatha ko khe ti ban tuk song khan kan ru ko lai chu cha chan pathian a planning la athil tu aning kha tha ti in kan zo I kan efian a haw timi ti khe bible pakhat lon kan chimasia khan chon afian lo nak thil ya tampi ton cha khan khata khan a background kha David nun in se Jael nun in se Gideon nun in se Gideon zong kan zo asia chon ral kap thong som thum le thong hi in ral Palestine do ai tim samhan sa lo ral kap zathum long kha pathian ni athim tar chacha chu pathian ni ama asun parna kha lang tar adu tik a chatu chun thil kha atu ton mi ase chu tik nu longa miracle ti mi kam hu kho ase o pathian ni pen kan umpi he pathian ni pe te na an kan pe khe ti mi kha fiang tak tak an kan hu kho mi kha se ma cha chu tu tan zonga hen de Joshua le Pandoja ani fight nak zonga hen fiang ten hu kho mi ase vai an thon nak an zai zong te Pandoja le zong ni amhang man lo tha zang zong amhang man lo minung phim thiam nak an ta nak a chun zai da se an ta nak level pasari experience IQ fight IQ ase chukho chun tha zang akhan ma khan lo durability ase chun strike ase grappling ase khata khan phun sari rong ase kha chunga khan phun hi te long kha Joshua van ne chana thlin phun nga kha
kha level an ta fung minung ta fung jun kha phun nga khan panduja ni khan advantage anei deu pu piro ata cheshi da bo no timi kha asala minung zo ning jun khata khan thil kha zo ase chucha chan asum tik zonga khan the real winning asalo ti bantuk in khan thil kha kal ma cha valai hu ning le biak nak le I fake in pathian jen ron na hu ning aidan ning dan kha ase chucha chan tu tan tu ni a hen proof ka tu adu mi la ka chim du mi cha Joshua ne atei mi he pathian ni a umpi I teina apek mi ase chucha chan 26 second a atei chol na ase chan sau pi jong pathian ni lak tar adu lo chan sau pi alak e he chat ani sul an thi jong chuak zailo sia chon kha chu hlan I fight UFC fight normal zo I kan zo mi bantuk in khan thil kha akal kho mi ase le ama Joshua van zong ni keima kathiam ka thon ronga ti bantuk zong in tlompal te alungkil te in ai ro kho mi ase seman selo chu bantuk chu pakhat han ru ok umlo te in ni chana chen vai phundang tak an khan kharo har ta tak an khan teina apek ma cha miracle ase ma cha pathian ni athil ti kho nak his present vai lang tar adu ti ka pathian hekal ti chan zai man asi kho lo mi a lo mi kha mu sak lang tar adu ti ka cho bantuk thil in chan alang tar ton ti mi te khe bible ning khen kan hu mi ase ma cha chu hlana pathian ni pi lai ti thla kan champiak mi kha tu tana han pathian ni pi tak tak ti mi te kha dunia hen bible ning in hen proof to in kavan lang tar du mi ase ma te cha tu zinga kan van throm kho mi sin ha se la